¿Me escuchan? Díganme que sí. Bueno, creativo, para ver qué podemos hacer. Le vamos a crear. Bien. Esperamos que cargue. Sí, es el beta, por cierto. Esperamos que cargue y bla bla bla. Ojalá me escuchen, ¿saben? Bueno, vamos a hacer unos gameplay. Ok, me gusta. Interesante. Vamos a ir a volar. Tin, tin, ti, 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 tin, tin. Tin, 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 tin. Alguien de un árbol. Café. ¿Sabes? Bueno. Entonces... vamos a buscar un lugar bueno para hacer la casilla. Por alguna razón solo veo por árboles de estos. ¿Se puede poner el micrófono? No. Una vez escucho lo que digo. Agliuda. Quiero encontrar algo que no sea árboles de abedul. ¿Qué es eso? ¡Sí! Espérense, voy a comer algo. Listo, chicos, sigamos. Me estaba comiendo algo. Uy, ahí está perfecto, ahí merito. Mira, ¿dónde voy a caer? Está basada en nuestra casa de todos los Pikachus. Primero vamos a hacer una casa sencilla. ¿De acuerdo? Madera. Piedra. Puertas finas, señores, finas. Cristal. Escaleras. Techo. Sí, está grabando, pensé que no. Bueno, ¿qué comienza? 2, 3, 4. Yo estoy acostadita. Mire que estoy mirando a la Margarita. Margarita. Sí. Perdón. Bueno. Y si rompimos el piso. 5 niñas. Somos 6. ¿Y dónde está la otra? 1, 2, 3, 4. Ah, sí, 6. ¿Y cuántos niños valen? Pues para que den 18. Antes 10 niños. Bueno. Faltaron 3.
Sí. ¿Entonces no pasó ninguna? No. ¿Y cuál es la que tú dices que se viven peleando y después se arreglan? La niña que es alta y otra que es chiquita. La alta, ¿sí? Sí. ¿Y la chiquita es morenita? ¿O antigua qué? No. ¿Te acuerdas la que fue a bailar con Angie con los de segundo? Sí, sí, sí. Ella. ¿Ellas son las que pelean? Sí. ¿Y cuál es tu amiga y ninguna? Más o Angie y Helen. ¿Y cuál es Helen? Una que está... ¿La que dice Guatapá? No. ¿La que está al pie tuyo? Sí. ¿Y de los chinitos? Eric, Adrián y Daniel y Santiago. ¿Y dónde está Santiaguito? Santiago está por ahí. ¿Ese es el que arma los estos? No, ese es Eric. Pero ese no fue. Sí fue. No fue Samuel, ni Miguel, ni Daniel. ¡Qué bueno! Exactamente. Listo, chicos. Perdón por lo anterior. Disculpen. Mira, se estoy mirando todas las amiguitas de Valeria. Gracias, Capulínico. Listo, chicos. Así va quedando nuestra bella y hermosa casita. Sí, se ve que se ve raro, sí, pero con los arreglos vamos a ir subiendo. Bueno, 3. Pues yo normalmente lo hago de 4. Entonces, hagámoslo de 4. ¿Listo? Él es el que se graduó de odontólogo. Bueno, Bueno, que está estudiando. Ah, listo. Toca poner también iluminación, muchachos. esa no funcionó, sino Iluminación para ahorita. No vamos a dejar el techo así plano. tan bonita es esa de extrovertido. Aquí 1 y 2. Listo, chicos. Ahora será el piso. Unos bordes de piedra. Bien.
intentamos. Perdón por el silencio, chicos, porque es que me concentro haciendo la casita para todos ustedes y los Pikachu insanos. Y pues a mis amigos que están suscritos a mi canal, como el Speedcuber. Ay, es cierto, chicos, perdón por no poder dar la colaboración. Tuvimos inconvenientes. Listo, ahora chicos, hacer la parte de arriba. Primero pondremos escaleras de este sentido. Estos servers de Minecraft no necesariamente tiene que ser original, pero pues para que se vea. Estamos en el proceso. Pues yo lo hago de piedra para que todo sea de madera. Sí. Si quieren, lo pueden hacer todo de madera. Oh, miércoles. No quiero que todas las pinches escaleras estén así. Así. Listo. Esto. Hacemos segundo piso, no, ¿verdad? Okay, aquí para que haya los escalones y pues se vea bien. Listo, chicos, les va pareciendo linda su hermosa casa. Después pondremos nomás uno de piedra. 1, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, van dos, 3, 4, 5, 6, 7. Después escalón. De acuerdo, y a lo mismo con el otro. Escalón. Y escalón. Después toca poner ya 2 de piedra. Otra vez 7 más 7, 14. Lo mismo del otro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. De acuerdo, ahora ponemos pues escalón. Y lo mismo este lado. Escalón. Y escalón. Listo, ahora toca poner de 3 de piedra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Y el otro lado también 1, 2, 3, 7, 14 y 21. Piedra, escalón y escalón. Listo, chicos, escalón.
escalón, escalón. Ok, ahora nos toca poner la parte final, que sería esta. Y vamos poniendo piedra y más piedra, ¿de acuerdo? Piedra, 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 más piedra. Bueno, seguimos con la piedra. Otra vez 2, digo 4, 4, 4, 4, 4. Y listo, chicos. Ay, para que no se vea así. Bueno, no es necesario esto de acá, pero escalón, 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 escalón y escalón. Y el otro lo mismo, escalón, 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 escalón y escalón. Y listo, chicos, ya tenemos la casa hecha. Y quedó simétrico. Y podemos poner piedra. Poner piedra, pues solo por dentro. Solo por dentro. Digo por fuera. Y lo repetí 2 veces. Muy inteligente eso. Se ve bien, según yo. También les parezca, no sé si les parezca también bien. Si quieren, comentan. Bueno, voy a tratar de no pasarle que en el short se pueda comentar. Si no, no sé, güey. Y listo, ahora hacemos lo mismo del otro. Lo que digas, mi amor. Ok, amigos míos, mis Pikachus insanos. Sí, aunque no creas, sí es Vale Pikachu insano. Sí, estoy haciendo esto porque no sé, para que se vea bien. Y ya lo último, 2 escalones y listo. Madera, madera. Híjoles, güey, ya se está haciendo de mañana. Y pues ya. Sería todo. No, pero este va a ser un video largo, claro. Va a ser un video largo. Ahora quiero hacer bueno, vamos y lo agregamos para que se vea que hay ventanita. Y listo, gente. Así que nuestra hermosa casa. Vamos a poner un cartel. Solo fans de Vale y Pikachu insano. Solo fans de Vale y Pikachu insano. Listo, chicos. Esto es lo que va a decir nuestra hermosa casa. Lleguen, iba a decir solo fans de Vale y Pikachu insano, por supuesto.
Ay, para los que también ven mis videos. También somos fans de este increíble youtuber que yo conozco. Lo he visto en la vida real. Y de... Cool. Y listo. Solo fans de Vale Pikachu Insano y de el Bueno, ahora vamos con la iluminación de afuera. Aquí, acá, para que la casa no se vea tan oscura, amigos. En serio, sí, qué chévere la verdad. Solo caminan por la pared y listo, así de fácil. 3. Oye, Valeria, ¿no salió la profesora que cogió el bebé? No, porque ella creo que renunció. Listo, chicos. Vamos a quitarle las hojas. Pero, bueno, muchachos, que si quieren jugar conmigo, les digo que estoy jugando la versión beta. Una versión beta de Minecraft. Listo, ahora sí se puede pasar. Listo, chicos, ya. Toda la clase. Bueno, ahora sí, vamos a decorar. Camas amarillas, obvio. Amarillas. Mesas de crafting, obvio. Hornitos. Cofres para que guarden sus cosas. Yunques para si quieren encantar. Se equivocan, les da pereza encantar. Listo, chicos. No, pero aquí no me convence eso. Entonces vamos a cambiarlo. Me convenció más así. Bueno, descubrí. Tipos estantes para que pongan sus armaduras. Ponemos uno acá, otro acá.
por alguna razón sin querer lo quitan, no se preocupen, ustedes nomás me avisan. Vamos ahora a ponerle voces para que todos estén chidos. Oye, Anaconda, ¿esa película es vieja o nueva? Anaconda. Sí. Híjoles chicos, se me pasó eso. Lo ponemos acá y listo, pues tú, ¿no? No, Anaconda. Sí. Vamos a poner cuadros para que nuestras casas no se vean. ¿De Anaconda? Porque ahí dice spoiler. Es un cuadro de 2. Hola chicos, qué hermosa que es nuestra casa. Cuando aparecen, traten de buscarla muy bien. De estar dentro de los árboles, en medio del mar. Chicos, no, Firulais, no, Firulais, no, Firulais. Chicos, vamos a creer, vamos. Listo. Presentamos este bicho lindo. Me voy a poner armaduras que pues ponerla. Lo voy a dejar a su gusto. Pongan las armaduras que quieran. Se pueden poner en creativo. Y los va a estar esperando con ansias. Entonces, sí, creo que sería todo por el día de hoy. Gracias por acompañarnos hasta el final. Y recuerden, solo fans de Vale Pikachu Insano y de el S Speedcuber. Bueno, adiós.